Lagay din, Papa. Mamaya, lagyan mo si Papa. Manalagay. Si Sigla, meron pa ba? Meron. Lana, sigla, lana. Wala na si Sigla. Lana. Lana, Tuyo na ba? Blow mo ulit. tuyo na, Tingin? tuyo. Basa pa, blow mo pa. Eh? Blow mo pa. Ayos mo. Lakas blow. Clean. Di basa. Di basa? Di basa. Hindi niya. Di Blow mo ulit. basa. Yeah. Ganda ka ba? Ganda. What's your name? What's your name? Ate Fish. Krish? Fish. Boa. Busto. How old are you? Tiyo. 2. What's your mother's name? Hoy. Ano name ni Mama? Precious. Ano? Man precious. Morha. Boa. Busto. How about your papa? What's your papa's name? Precious. Ha? Boa. Papa? Ayan. Ako malikot. Ano name ni papa mo? Now, Papa, Antoine, Mark. Mark, Antoine, Bosto, Si brother mo? Matthews, Bosto, Dali nga. Si lola mo? Ano name ni lola mo? Precious, Lola? Lola, Rose, Tapos yung isa mo pang lola, sino yun? Lola Carl, Sino yung isang lola mo? Lola Chan, Si Lola, Lola Charlie. Sino pa isa pang lola pa? Lola? Lola, She. Lola, she. Si Lolo? Sino lolo mo? Ano name ni lolo? Ha? Lola sa Tapos? Sino pa isa pang lolo? Lolo Stranger. Okay, si Lolo Luloy. Lolo. Si tita. Ano name ng mga tita mo? Sino tita mo? Pangit tita. Pangit tita.